jotono no jibo kaham dia takut ke butuk sama si Sobis Ramchandraghat tini semua kabar seperti bagai sentini orang sini kuai Sobis Ramchandraghat ni bisingo seng Bwreirok besok jorati aktif tong seng nanya ni bagai sentini phunukkha seng tabu orang kaya lama ni sini seng kanjur podobil kanjur proba dewi wa tanggai seng aro program kotor kayaknya enggak kayaknya election no sini Tripura mota sini Bwreirokna sini hani Bwreirokna seng besok jorati saput tong seng orang tini nailnya sini Ramchandraghat seng besok jorati aktif tong seng orang nailnya seng tini hingga sudu Bwreirokni sini si program seng tini orang selarongni program ya seng Bwreirok besok jorati phan khlai seng Bwreirokna support kai seng tini obo nailenya acha Bwreirok to phan phunukkha kwbangma politics rok okhorlaiman nugo phiaba chongmani phaye chomuk se chongmari ne chongjak mani yaglokha gwerui amahai bwskangni salogra bomahai wansuk tongnoni je Ramchandraghat sini bunyoro to seng bomahai semia sini Ramchandraghat jorati hingga Bwreirokna hokhe seng jotono support khayo Bwreirokna hamjagenya seng tini jotono phailai ke seng tini mas gathering kotor khlai seng tini oro rally khai himui program khelainya oro tini je nor rally khaijakmani bo consistency no ti khlaijakmani kaisano khlaio kaisano tini Bwreirokni sini malai mani pandana rogoi seng tini puthum laigat buri mo thawan nangni kuno narwai rok sabo phai manjak sini oro buri mo thawan rok narwai phai sopai kya kini sini koi political district ni TWF ni president sini borok manang jut gena mala dewan ma sini oro ni emila sato tongo na sini Bwreirok kobang ma leader songjak borok boto tongo na busu borok bang na hina borok kobang nai modamoti sini hol ungan ini senga senga ayo kari bai oro baksa himma erok tongo boys borok kai to Bwreirok borok himma yange borok no hol ngori rohor kata ini sini mo ani mung kai to sutopa dewan ma ang kai political district ni organizing secretary